Salam serakup ngau salam ujung minggu. Begulai baru ngau aku Jessica Chung kena ke berita jam 4 lemai. Kitai lanjur ngagai isi berita. Perintah besai udah ngagak pemutus ngetu ke atur nagang pemindah belebas PKPB pengudah berarti ke kes COVID-19 bak sekedak negeri nyau majak kurang. Menteri Kanan Kluster Pengelikun, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob Madahka. Singkangnya diambil pengudah berunding ke empas gaya kediatu ngau pangkatnya dalam mulai ke pemanah sektor ekonomi nyema PKPB terus dipejalaika. Dijangkakan KDNK negara akan kerugian kehilangan sebanyak 300 juta ringgit sehari jika PKPB diteruskan. Ini sekaligus akan mengakibatkan kemerosotan pasaran buruh dan penurunan perbelanjaan isi rumah, peningkatan ketidaktentuan pelaburan, kehilangan pekerjaan tetap, penutupan perniagaan dan lain-lain kesan sama ada secara langsung ataupun secara tidak langsung. Oleh sebab itu, kerajaan berhati-hati dan perlu mempertimbangkan semua aspek di dalam rangka sebarang pendekatan bagi mewujudkan keseimbangan antara menjaga kesihatan awam dan kesan terhadap ekonomi. Antara negeri ti diketuka PKPB berengkah 6 Disember tu ianya Pulau Pinang, Perak, Kelantan, Putrajaya ngau Negeri Sembilan. Nangkan kenyak di Sarawak dua kluster sudah ditukuk ke Punas kena hari 6, ianya kluster Baki ngau kluster Seladah di Pelilih Kuching. Tu berindik hari nadai report ke kes baru dalam timpuh 28 hari ke ngau kluster tu. Kerikut semua kes positif COVID-19 di Sarawak nak ke Kedah tu ianya 1068 kes. Upis Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Malaysia, Motek, nyambut manah pemutus ngetuka atur nagang pemindah belebas PKPB bak sekedak kandang menua di negeri itu. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri madahka. Pemutus ngetukanya ulih mulai ke baru pemanah sektor dagang temuai domestik dengan inisiatif gelembung dagang domestik. Kok ia mada, to dekat ngemudahkan age pemindah yang kaum semua zon tek nak ibuh berguna ke pemenar ari polis Diraja Malaysia PDRM. Tak pihak pemindah merakak negeri tak ke pelilih bak kanan nur atur nagang pemindah diterit ke age PKPD ianya nak dikemenarkan. Berbak ngaunya, Nancy percaya pemutus ngetuka PKPB bak sekedak zon boleh ngangkat mulai ke baru sektor dagang temuai domestik. Ko ia nerang, Mensia mayang boleh berjalan ngelantang ke hati ngau selamat nitih ke standard atur pengawal SOP T udah ditetapkan. Gerempung Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC megat terkeruga bakal pengawal dagang ke Bukai ketegal pandemik COVID-19 kelebih lagi dalam industri hotel. Direktur Pengatur Bagian Dagang Temuai Ngau Hospitality SEDC Mark Ferguson madahka. Penyampau ke dia hotel SEDC megak kusut nyentuk ke kurang ngagai 10% ketegal irau ke pengelekai pandemiknya. Tajam pihak palan ngelantang ke hati SEDC Koyan Rang boleh penguntung hari suku dagang temuai domestik lebih lagi maya ujung minggu. Yang garap pemutus ngetu ke PKPB boleh mulai ke pemanah sektor dagang temuai di negeri itu. Tangga tumu alai medak ngau siliak, pengerembai hotel SDC sebedau ngau pengudah atur nagang pemindah PKP serta sekali ke penyampau temuai nambah pengudah PKPB diketu ke maya 27 November nyen tadi. Koya Disember tu ngayan ke mayuh rang udah nginsil ngau kedua hotel Grand Margarita serta Riverside Majestic Astana Wing udah dirintai jadi hotel kuarantin COVID-19. Kelimparnya Riverside Majestic Putri Wing ditutup kena pengawal ngubah nyentuk bulan Julai 2021. Damai Beach Resort terus dibuka sepemanjang timpuh PKP, tajak tikas orang ke dekat dia di hotel kurang hari 10%. Tajak pihak pengawal dagangnya berlinsur mana kenyau bulan Julai ngau tikas orang ke dia manggai lebih 30% maya bulan Oktober. Pihak megak tikas ke dia ujung minggu megak nambah lebih 80% ngau Hotel Grand Margarita di Pedak Bisenike lebih 40% bak bulan September. Tajak pihak belinsur kusut baru kurang 10% maya PKPB berindik hari mayu orang ke udah nginsianya. Seriris ngau gaya pengawal dagang ke dia tu, lubah ketega PKPB Koya Madah, Hotel Ngau Palan ngelantang hati SEDC megak mesti berinovatif dalam menjalankan pengawal ngelaku ke bilik serta servisnya. Kita bertemu baru. Sarawak deka ngaga sebuah akademi lumba betikas antarabansa ti disikap enggau teknologi moden dikena ngangkatka pengelandik raban nembiak nengeri tu nyadi atlet tikas dunya. Ku Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah, Sarawak komited deka ngerembaika agi pemansang raban nembiak di nengeri tu seriris enggau misyen nyadi nengeri maju manggai ba taun 2030. Kita melihat apa yang telah berlaku di New Zealand. New Zealand negara yang kecil yang pun population 4 juta. Tapi dengan latihan yang telah diberi kepada para belia mereka, mereka menjadi champion dalam sukan Olimpik. Kenapa? Kerana pusat latihannya adalah terkini. Jadi saya dan rakan-rakan dalam kerajaan Sarawak telah bersetuju untuk mewujudkan Sport Academy dengan harga yang boleh tahan juga lah. Jadi kita laksanakan dasar tu. Ini semuanya untuk Iya madah ke munyi nya maya bejaku ba pengerami Hari Raban Nembiak Renggat Negeri 2020 di Kompleks Lumba Asajaya maya hari 6. Pengerami Hari Raban Nembiak 2020 berambai ke jaku Raban Nembiak Penyungkak Transformasyen Digital Sarawak nya. Begaul bala nembiak sekula, pelajar tinggi enggau peribit serta mensia mayuh ke berumur dalam 15 tahun nyentuh 40 tahun. Perintah Negeri Diatu Benung Cakah ngangkat ke tikas kualiti produk kraf Sarawak. Kelebih lagi hasil produk kraf jari songket dekat terus disukung bekau pemanah hasilnya. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka tu megak mantu mandang ke motif songket Sarawak ngambil ke dicalon dalam serakup pelajar, sains ngau main asal Gerempung Bangsa Dunia UNESCO. Nitih ke ya, pengawak ngenukuk ke UNESCO-nya beri empas positif ngagai seni di Sarawak, lalu ulih ngangkat ke pesaka asal Sarawak ngagai renggat ke lebih tinggi. Ku ia nambah, Upis Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Sarawak megak seruran ngigak peluang engau kaul antarabangsa ke ulih dikena ngelakukan seni budaya serta pesaka negeri Sarawak nengah program UNESCO. Kerajaan kita memang mendukung, memberi sokongan menerusi Kementerian Datuk Karim kepada pihak-pihak NGO yang ingin hendak menaikkan kualiti dan juga hasil kraf kita. Ia madah munyinya, maya bak pengerami berjadi ke muzik ngau fashion Sarawak, Samfek 2020 di Kuching. Bagian Regulatory Farmasi Menua NPRA, Upis Menteri Pengerai KKM, bedau nerima dokumen ari Serikat Pfizer dikena berarti ke register ngau nguji vaksin COVID-19. Perkaranya dipadahkan Ketua Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah. Ia madah ke KKM nadai ngembuan penerang sekali ke bisik penanggul mekal ke vaksinnya. Bakal ke dipadah ke sebuah agensi berita antarabangsa. Yang masuk ke penerangnya dikena nyawa tanya komuniti bakal report agensi berita Reuters maya 4 Disember. Agensi beritanya madah ke serikat farmaseutikalnya dibelabak kena ulih nyapai target pengeluar vaksin tahun 2020 laban kurang barang mata. Nanggan kenya Dr. Nur Hisham madah ke KKM dekat seruran matau pengerembai produk vaksin COVID-19 ari Pfizer. Tu nyengkaum ngulih ke penerang silik tentang perkaranya. Tu ajak dulu berita jam 4 lemai. Terus bergulai dengan kami bak berita Iban TBS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupok dulu. Terima kasih.